Ajawui khamataiya paobing. Chief Minister na aggressive mass COVID-19 testing drive flag off sāmihaira. CBSE Class 12 board exam cancel sāhaira. Manipurli kharei sāda black fungus case khani samphanghaira. COVID case kathar 798 samphangluihaira, 18 thisanghaira. Aja DDA News Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisa ina nganāngarumsa. COVID-19 kakazā thakta phāshoklaga, thakta ngahākhui khavai ningrin leida aja Chief Minister N Biren Singh na Imphal West li Health Directorate Lamphelpat wui eina aggressive mass COVID-19 testing drive flag off sāmihaira. Mass testing drive chi District Administration Imphal West na rummida medical staff sangda team ngateiteidana Imphal West District wui apam ngateiteidali mass testing drive khuikā khavai vāhaira. Kazip chili Chief Minister na matuimida doctor, nurse kala khangatei paramedical staff bing zangda frontline worker bingna pandemic atam hili manglā kankhui khavai otram ngathamida khalei chili ringkaphā ningkashi hi phongshokhaira. Indian Army na ngalei hiwui sovereignty ngākmi khavai kasā thāda health worker bingnala manglā kankhui khavai kasāli khamataiya ot ngarut khuimida lei da hānga. COVID-19 mimao hili ngarur khavai sorkarna kashap eina tangda hotnada lei da Chief Minister na phongkashok eina ngasoda yaruili test kasā kala vaccination drive khuikakā hina state hili kakazā phāshokda control masākharar atam rāki kachiwui eina kankhuipaira da hānga. Arui atam hi manglā kankakhui hina khamataiyana kachi eina ngasoda yaruina mass testing drive hili cooperation mikhavaila hānghaira. Positive kasā case samkaphang hi zimiksho khani kathum thang shikha mataikara kha chiwui thili suitāluihaora kachi eina ngasoda mass testing kasāwui vang positive kasā samkaphang mataikā kapai leida lei. Chiwui vang eina Assembly Constituency 60wui MLA bingnala kachichāshiwui Assembly Constituency li Community Isolation Centre shoda COVID-19 positive sākapaibingli haikhavai hānghaira. Imphal West wui Deputy Commissioner Th Kiran Kumar na phongshokda pandemic hili ngarur khavai Chief Minister na kaso kahai athishurda District Administration na mass testing drive hi haophok kahaina da hānga. Drive chiwui azingli rākhara zimiksho 15 thangwui alungli thangkachida mi 3500 eina thuilaga 500 eina tangdawui alungli test sāchingra kachi eina ngasoda hikathā pheikar hina positive kasā case suitā ngasak mamān haora da hānga. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ Whatever ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ risk ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯕ doctors, nurses, paramedic ꯀꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩ respect, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ spirit ꯑꯃꯗꯤ courage ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ Exam thākida khalei katamnao kachungkhana exam kathāwui maramli ngarakchak kahai pao matheimada ning khariklāk eina pamngarokda leilakha, Prime Minister Narendra Modi na ajakumwui class 12 exam maleiluimara da vaoshokmihaira. Arui situation hithāda leida leilakha katamnaobingli namda exam mathāngasakpaimana da PMO wui office eina samkaphang statement akhali hānghaira. Katamnaobingwui health kala safety hi matailāka, athumwui phasārin hi kachili kha eina tangda compromise masāpailākmana da PM na hānghaira. Central Board of Secondary Education kala Council for the Indian School Certificate Examinations khaniniwui class 12 exam cancel sāmihaira. Government of India na class 12 CBSE board exam cancel sākhavai tuilep khuihaira. Hina youth bingwui phasārin mangli ngākkhami maningla ngalei hiwui future lila ngākmira da PM Modi na tweet sāhaira. CBSE na ara class 12 katamnaobingwui result mishok khavai ot haophok haora, kala chi time bound manner eina criteria ngarakzak eina semlaga khuishokra da PMO wui press statement china hānga. Kachikathā katamnaona improvement wui vang exam hi thākhangai leiakha, athumli exam thākhavai khutong kachā samphang ngasakra da centre na hānghaira. Decision hi Prime Minister na khamataiya minister kala mari khalei official bing kala stakeholder bingli ngasoda meeting pamngarum kahai thili vāshok khamina. COVID-19 hina board exam wui academic calendar kala subject katongali sheikhut mihaida, china katamnao kala athumwui ojā eina ava avābing kachungkhali anxiety leingasak haira, hi ngasām ngasak phalungra da PMO wui statement chili hānghaira. Ithumna theipai, Supreme Court li maram hiwui vang eina tuikat tākahai leihaida, court na centre wui reply hi June tarik 3 wui alungli mikhavai atam retmi kahaina. May tarik 23 thang khuikā kahai meeting akhali CBSE na board exam hi July tarik 15 kala August tarik 26 wui alungli khuikā khavai recommend sākahaina. India alungli COVID kazālaga reikhui mamanda khaleibingli rākakazā black fungus kazāt hi Manipur lila kharei sāda case khani samphang haira. Kazā kahai khani chi Imphal West li khalei Regional Institute of Medical Sciences li zingkum 45 kashung kahaiya mayarnao akha kala Shija Hospital and Research Institute li zingkum 26 kashung kahaiya mayarnao akha da ani khanina. Arishang Health Center kala clinic katongana chikathā report samkaphang atamli concerned authority li pao miphalungra, maningakha Epidemic Act wui azingli kasaka action khuira da Health Department Manipur na saklāk eina hāngmathing haira. Center for Electronic Industry wui azingli khalei Sealing Digital na achonthang tarik 23 thang black fungus chungsang mamanda khaleiwui maramli sākharan yangsangmi khavai sorkarli ngakao haira da The Sangai Express wui pao akhana hānga. Health Department kala khangatei department na kazāt kathar hi mangayao khavai kala ngākkhavai apong sāran chi yaruili kathakwui lungli chitheimi phalungra da pao china hānga. Aya Manipur li COVID-19 cases kathar 798 samphanga, kala mi 18 thisang haira. Manipur li mishing 21,782 na recover sāhaira, kala 8,922 na arui arui COVID mimao hi kazāda lei. Manipur li arui rāshungda mishing 3,88,761 na COVID vaccine kaphaira da Manipur Health Department na hānga. Aya achonthang June tarik 1 li Hills Area Committee Chairman la sāda khalei 43 Phungyar AC wui MLA Kuira Leishiyo Keishing na PHC Kasom Khullen Kamjong District COVID Care Center li bed khavāt khaleiwui vang bed 20 ngaransangmi haira. Ngaransangmi kahai chiwui vang chiwui area khaungbingna ringkaphā phongshok haira. Nambashi Khullen Katamnao Longna initiative khuida Kasom Khullen PHC COVID Care Center wui MO kala staff wui pāngli misang haira. Kala Vice Chairman ADC Ukhrul Kuira M Isaac kala SDO Phungyar Kuira KG Daigong anina ngaranlaga Phungyar PHC wui vang arui arui COVID kazāt khangahāli khangachon sāda sophisticated oxygen cylinder khani donate sāmi haira. Oxygen cylinder hina kakazā khangahāli tarākha ngachonmira da shitsanga. PHC staff kala Phungyar Village COVID-19 Committee wui mathun sāda anili ningkashi ningyāng khaung kachungkha phongshokda lei da Phungyar Village COVID-19 Committee wui Chairman na hānga. Hi eina ngasoda Kuira M Isaac na lupā 10,000 hila ningtonglāk eina donate sāmi haira. Yare. Arui Phungyarwui village level COVID committee vang eina hi ithum kayāshi vaiya ex councillor Mister Isaac, Vice Chairman, kala ithum Phungyarwui SDO, respected SDO KG Daigong, anina cylinder, oxygen cylinder khani hi Phungyarwui COVID committee vang, kala Phungyarwui patient bing vang, hithāda chokāmida lei, athumna hithāda tuntun senthan chonlāk eina zatlaga COVID care hiwui vang, hithāda ningsanglāk eina ngaranmida lei, sāmida hi vang ningshiya, anili yarui tong on behalf hi ningshi phongshokda lei. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Chief Minister na aggressive mass COVID-19 testing drive flag off sāmihaira. CBSE Class 12 board exam cancel sāhaira. Manipurli kharei sāda black fungus case khani samphanghaira. COVID case kathar 798 samphangluihaira, 18 thisanghaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali mangphāmeisa.